Саламатсыздар. Келіп отырған меймандарымызға хош келіпсіз. Баршаңызге тойлар құтлы болсын, қадемлеріңізде нұр жаусын. Ал енді мына қызметте болып отырған жігітлеріміз, қызларымыз, сырттағы меймандарымызды ресторанымызға мұрат етейік, сейлі орынларына отырғызып жайғастырайық. Бүгінгі той кешемізді біргелікте бастаудың іләжін істейміз. Баршаңызге тойлар құтлы болсын, қадемлеріңізде нұр жаусын, қадірлі мейманлар хош келіпсіз дейміз. Енді той бастанаман дегенше мейманларымыздың құрметлеріне тайырланған музыкалы сауғаларымызды інәм етсек. Қошқауаз иесі бүгінгі тойымыздың мейманы, эстрадамыздың жарқын жұлдызы Мейірбек Пірназаров ініміздің қосықлары сілер үшін болады. Мархамат. Баршаға және үрметті тойлар оң болы берсін дейміз, қосылып отырған жастар бақытты болсын дейміз. Қосықларымыз мейманларымыздың құрметтеріне болады. Мархамат, баршаға кеше дауымында жақсы көңіл кайфият тілейміз. Birden günümden baktımı taptım sevgimden. Armağanım yok bu dünyada. Sağlam sevgim bunçası, gönlüm bir kası, yüreğim nalası. Seninle birge bulsam kalbim melikesi. Sesini baktı kılarman mazlum. Boşasan bir ömür hayatında bo'lgin yanımda elle birge mavi munchoq ko'zlaringda sevgimizni aksi bor qayg'u alamlar bizlardan o'tib ketsin yiroq. Sağlam sevgim unçası, gönlüm mirkası, yüreğim nalası. Seninle birge bulsam kalbim melikesi. Sesini baktı kılarman özüm. Azizim ko'zing kulsa, nurlarga to'lsin hamisha sevgilar. Bir umr yoningda bo'layin men o'zim. Sağlam sevgim g'unchasi, ko'nglim merkasi, yuragim nolasi. Senla birga bo'lsam qalbim malikasi. Seni baxtli qilarman o'zim. Azizim ko'zing kulsa, nurlarga to'lsin hamisha sevgilar. Bir umr yoningda bo'layin men o'zim. Seni baxtiyor ko'rsin ko'zim. Және де Махмет Бәшекені отырған есексіз меймандарымызға қош келіпсіздер дейміз. Жастар бақытты болсын дейміз, қосыларымызды меймандарымыздың құрметтеріне әлем етеміз. Baktığımızda janda, ben
Geçken edim yadimden Şirin hayalini buzdum mu Leyla Leyla seni yanimden Birdem kırmakçıydım kuzumla Leyla Leyla seni yanimden Birdem kırmakçıydım kuzumla Dil navazım dilep yarım yaningga uçay Leyla Islerimni yo'llaringga marjonday sochay Leyla Senga yolg'iz saqlaganim qalbimni ochay Leyla Agar ishqimni rad etsang qaylarga boray Leyla Can Leyla Yana paydo bo'ldim yo'lingda Yo'llaringda yana ko'zladim Yana paydo bo'ldim yo'lingda Yo'llaringda yana ko'zladim Bechora qalb seni qo'lingda Ko'zlaringda meni ko'zlarim Bechora qalb seni qo'lingda Ko'zlaringda meni ko'zlarim Ben navozim dilab yorim yoningga uchay Leyla Islarimni yo'llaringga marjonday sochay Leyla Senga yolg'iz saqlaganim qalbimni ochay Leyla Agar ishqimni rad etsang qaylarga boray Саламат болыңыздар, құрметлі меймандар, азиз достар, тойымызға қош келіпсіз. Халқымызда бір жақсы гәп бар. Құда деген 1000 жылдық, күйеу деген 100 жылдық дейді. Бүгін Тимур ағамыз һәм де біздің Гүлшат апамыз жақсы инсанлар менен құда тамыр болып атырды. Қыз беріп, қыз алысқан, мереке тойға барысқан. Осындай қуанышлы күндерде құшақ ашып қана табысқан жаңа құдағайларымыз келіп отырды. Қадемлерінен нұр жаусын деп, құдағайларымызды бір салтанатлы түрде қол шапатлаулар менен, саз сәубетлер менен тойханамызға мұрат етейік, бүгінгі тойымызды біргелікте басыландырайық. Ал құдалығыңыз мәңгіге болсын деп, Тимур ағамызды, Гүлшат апамызды құтлықлаймыз. Саз сәубет менен құдағайларымызды залымыздың төріне мұрат етеміз. Мархамат, құдағайларымыз. Qani marhamat xudandalarimizni chiroyli qo'shiqlar sadosi ostida davramizga qarshi olamiz. To'ylar muborak bo'lsin. To'y bosh qudalar kelar, dildosh qudalar kelar. To'y bosh qudalar kelar, dildosh qudalar kelar. To'yxona uzra budam mehri saralar kelar. To'yxona uzra budam mehri saralar kelar. Qudalar jon qudalar, mehribon jon qudalar.
Sevgilik qudalar, jon qudalar, mehribon jon qudalar, o'g'il qiz to'yida bugun shodon qudalar, qudalar jon qudalar, mehribon jon qudalar, o'g'il qiz to'yida bugun shodon qudalar, qudalar jon qudalar, mehribon jon qudalar, o'g'il qiz to'yida bugun shodon qudalar, qudalar jon qudalar, mehribon jon qudalar, o'g'il qiz to'yida bugun shodon qudalar. Xudo andalarimizga xush kelibsiz deymiz, qadaminglarga hasanotlar bo'lsin, yoshlar baxtli bo'lsin deymiz. Ay kızım, ayday kızım, жайнаған менің жұлдызым, қосағың менен қосағар, бақытлы бол, ай қызым, бақытлы бол, ай қызым. Бұл өмірде әрбір ата-анамыздың арзу арманы, ұлды ұяға, қызды қияға қондырсам деп, оннан басқа бақыттың керек жоқ дейді халқымыз. Ассалаумалейкум, қадірлі меймандар, ассалаумалейкум бүгінгі тойымыздың қатынасушылары. Бүгін құтлы сәне 26 март 2026 жыл. Жиналып отырғанымызға үлкен ғана себеп. Ниязымбетовлар шаңырағындағы жайылып отырған кең қуанышлы той дастархан атрапында дидарласып отырмыз. Біздің Тимур ағамыз, Гүлшат апамыз ел халықтың патиясын алып атырды. Өйткені шаңырақтағы гүлі Севара қызымыз бүгінгі тойымыздың себепшісі. Қызымызды құтлы жеріне қондырып атырмыз. Әлбетте жақсы инсанлар менен құда тамыр болып атырмыз. Бүгін осы шаңыраққа айтылатұғын әр біріміздің тілегіміз әмде ниетіміз көп. Тойлары құтлы болсын. Севара қызымыз бақытлы болсын. Барған жерінде тастай батып, судай сынып, қосылғаны менен қосағарсын дейміз. Бүгінгі тойымызға келіп отырған әр бір сыйлы қонағымызға шын кеуілден қош келіпсіз деп, сіздерге де жақсы ниетіміз бар. Сіздердің де шаңырағыңызда осындай тойлар болсын. Демек, қадірлі меймандар, тойлар баршаңызге құтлы мүбәрек болғай. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli mehmonlar, xonimlar va janoblar. Sizlar bilan mana shunday fayzli kunlarda, fayzli xonadonlarda uchrashtirganimizdan benihoya xursandmiz. Bugun Niyazimbetovlar oilasida katta to'y shodiyona. Albatta bugun mana shu oila vakillari qizlari Sevaraxonni uzatib, elga xalqqa ajoyib to'ylarni taqdim etmoqda. Shunday ekan, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Yoshlar baxtli bo'lsin deya niyat qilamiz. Qolaversa, uzoq yaqindan tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimizga xush kelibsiz deymiz azizlar. Дочка в семье – это подарок Бога. Сегодня вместе с вами мы разделяем радость семьи Ниязымбетовых. Добрый день, уважаемые гости, дорогие друзья. Мы рады вас приветствовать сегодня на этом празднике. Ну и, конечно же, сегодня мы разделяем радость этой замечательной семьи. Сегодня Тимур ага, Гульшат апа, свою принцессу, свой аленький цветочек в ярко цветущем саду, красавицу дочку Севару, выдают замуж, передают в надежные руки и становятся родными людьми с замечательной семьей. Ну и, конечно же, каждому пришедшему гостю мы с удовольствием говорим: добро пожаловать на этот праздник, мы рады вас приветствовать. Давайте сегодня отпразднуем это яркое событие вместе с вами и поздравим наших молодых. Но главная героиня сегодняшнего праздника – это, конечно же, принцесса этой замечательной семьи, наша Севара. Добро пожаловать на этот праздник, и мы начинаем вместе с вами. Keling, Timofey Andreyevich, biz mehmonlarimizni ko'p kutirmagan holatda bugungi shodiyonamizni asl sababchisi, haqiqiy malikasi Sevaraxon qizimizni davraga taklif etsak. Albatta barcha aziz mehmonlarimiz ham biz bilan birgalikda bu onlarni chiroyli tarzda, qolaversa Sevaraxon qizimizni guldiroz va davomli qarsaklar sadosi ostida qarshi oladi degan umiddamiz. Illo Sultonsaroy eshiklari ochilganda Sevaraxon qizimiz ko'radigan birinchi eng zo'r manzara bu sizni ko'tarinki kayfiyatingiz. Shunday ekan, barchamiz ko'tarinki kayfiyatda guldiroz qarsaklar sadosi ostida qizimizni davraga qarshi olsak.
haqiqatda da xalqimizda жақсы gap бар. Қызы бар шаңырақ, пайызлы бір вақ, қызларсыз өмірде жанарма шырақ дейді. Әттең халықтың да және бір сөзі бар, қыз бала үйдің мейманы дейді. Бүгін қызымызды құтлы жеріне қондырып атқан екенбіз. Енді бүгінгі тойымыздың Севара қызымыз себепшісі болып, қадірлі меймандар, азиз достар. Әлбетте, қол шапатлаулар менен салтанатлы түрде саз сәубетлер менен Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артистка менің біргелікте бүгінгі тойды бастаушылық вазипасына атқарып отырған Гүлнигар Сапаева Севара принцесса қызымызды залымыздың төріне алып келеді. Қол шапатлауларыңыз менен мархамат Севара қызымызды күтіп аламыз. Hay olan can olan kelin keldi yar yari kelin keldi yar yar salam berip başını egip keldi yar yari egip keldi yar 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 yari egip keldi yar yar Hay olan can olan kelin keldi yar yari kelin keldi yar yar salam berip başını egip keldi yar yari egip keldi yar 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 yari egip keldi yar yar katkina katlama katlanadır yar yari katlanadır yar yari aksut vergen ana canı razı bolsun yar yari razı bolsun yar yari hay olan can olan kelin keldi yar yari kelin keldi yar yar salam verip başını egip keldi yar yari egip keldi yar yar hay olan can olan kelin keldi yar yari kelin keldi yar yar salam verip başını egip keldi yar yari egip keldi yar yar rahmat azizlar, bravo qizimizga guldiroz qarsak bo'lsin. Barakallah. Men hozir qo'noqlarga qarab tursam bir jinolisqa kelgandek bo'lib o'tiramiz. Bir usu shang'iraqning hurmati barov, izzati barov deganlar bir kuchliroq qo'l chapalaq qilib qo'yaqyapti. Rahmet, kevlaringizga bersin. Salomat bo'lingizlar. Al bizim o'yinchi qizlarimizga da minnatdorchiligimizni bildiramiz. Salomatlik tilaymiz. Birazdan so'ng bizning kollektivimizning chiroyli o'yinlarini birgalikda ko'rib tomoshalaymiz. Sevarочка, а к тебе, чтобы ты не осталась здесь в центре одна, я хочу пригласить ваших родителей. Тимур аға, Гүлшат апа, қызымыздың қасына барып тұрып алыңыздар, iltimos etamiz. Ваша дочка сейчас в центре нашего зала и является главной героиней сегодняшнего праздника. Тимур аға, Гүлшат апа, тойыңыз құтты болсын. Бүгін ел халықтың патиясын алып отырсыз. Бүгін сіздің шаңыраңызға айтылған тілектің баршасы қабыл болғай. Севарочка, а тебе я хочу пожелать, чтобы мы вместе с Ильей прожили долгую и красивую семейную жизнь. И нам хочется верить, что вы исполните и выполните мечты и просьбы ваших родителей. Самое главное, как говорят у нас в народе, будьте счастливы, а остальное само собой прибудет. Чтобы вас не сглазить, мы сегодня, ведущие, поздравляем вашу семью и вас в том числе с этим замечательным днем. Әләйім қызымыз бақытлы болғай. Барған жерінде тастай батып, әне ата-аналарымызды көкке көтеретұғын бір үлкен елге белгілі, алыстан көрінетұғын шаңырақ болғай дейміз. Тойларыңыз құтлы болсын. Albatta qizimizga mana shu kelinlik liboslari, kelinlik lavozimlar muborak bo'lsin deymiz inshaalloh. Borgan yangi xonadoningizda hamisha o'zingizning xizmatlaringiz bilan ota-onangizga rahmat olib keladigandek go'zal kelin bo'ling deya niyat qilamiz azizlar. Mana shu yerga tashrif buyurgan har bir inson bugun qalblarida yaxshi niyatlari, ezgu tilaklari bilan tashrif buyurishgan. Shunday ekan biz san'atkorlar ham yana bir bor barcha mehmonjonlarimiz nomidan yoshlarimizga baxt tilaymiz hamda bugungi to'yimizni samimiy tarzda o'zlarini ajoyib tilaklari bilan ochib berishlik uchun xonadonni yoshi ulug' insonlarni taklif etsak, illo Timofey Andreyevich, xalqimizda chiroyli bir gap bor. Duo bilan boshlangan har bir ish xayrli bo'ladi deyshadi. Shunday ekan bugungi to'yimizni boshlovchilari sifatida biz ham mana shu udum an'anaga rioya qilgan holda yoshi ulug'larimizni davraga mikrofon qarshisiga chorlasak.
Дұрыс айттыңыз Гүлнигар, жауын менен жер көгереді, дуапате менен ел көгереді дейді халқымыз. Бүгін осы ажайып шаңырағымызды құтлықлау үшін, дуапатияларын бергізу үшін құрметлі инсанларымыз, жас үлкенлеріміз бар, құрметпенен ортаға шақырайық. Итак, давайте мы сейчас пригласим старшее поколение этой замечательной семьи для того, чтобы официально открыть вечер, ну и, конечно же, поздравить эту семью. Сіз мына тарифке шығып тұрсаңыз болады, қазір жас үлкенлерді біз шақырып өтеміз. Жас үлкенлерімізден Тайыр ағамыз бар, Тоқтапаша Хола апамыз бар, Ұзақ берген Хажы атамыз, Қалбике әжеміз бар. Әнекей осылардың рұқсаты менен бүгінгі тойымызды ашық деп жариялап жіберсек. Және де қатарымызға Дариға апамыздан қосып қоямыз. Әлбетте, жас үлкенлеріміздің жақсы тілегіменен бүгінгі тойымызды ашық деп жарияласақ. Құрметлі жас үлкенлер, Тайыр аға, Тоқтапаша Хола апамыз, Ұзақ берген Хажы атамыз, Қалбике әжеміз һәм де Дариға апаларымыз бар. Мархамат, ортаға мұрат етеміз. Ассалаумалейкум, саламат болыңыздар. Ал құрметлі меймандар, мінекей қатарымызға жас үлкенлеріміз қосылды. Алдымызда тұрған елаттың үлкен кіші халқы бар. Құрмет етсең, жас үлкенді мұратына жетіп бар дейді халқымыз. Аталарымыз, әжелеріміз, өмір жастарыңыз ұзақ болғай. Көз тимесін, бүгін адаспасам ақылық қызыңызды ұзатып отыр. Солай емес пе? Құдайға шүкір. Илайым өмір жасларыңыз ұзақ болып, шаулықларыңыздың тойларын көру несіп еткей. Осы тойларда біз қызметте болайық. Егер рұқсат болса, мінекей қызымыз ортада, әкесі, анасы қапталда тұрыпты. Осы шаңыраққа ақпатияңыз һәм де келіп отырған меймандарымызға жақсы ниетімізді білдіріп, тойымызды басландырайық. Рұқсат болса, атамыз баслап берсін. Мархамат. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Assalamu alaikum. Hürmetli cemaat, toy katnasuşuları. Bugün Timur menen Gülşat mineke yeldi kalktı jinap. Dasturxan jayып atır eken kızımız Severan'ı uzatır toyuna. Hemmengizge jene bir mertebe assalamu alaikum deymiz. Sağlık salamatlarınız beken bolsun. Allah Teala öz panahında amallık menen hemmemizi uzak jas, uzak ömür, densaulығы menen bergeysen, bağı davlet mol ırzyk nesibe berip berewin жазбagaysan, awellerimizin ahirin bersin, mertebelerimiz belent kılsın. Usunday jakсы niyetlerge hemmenem jetkere bergey. Ballarımız kosulup atırgan ömür yolları aşık aydın bolup, hemişe avmetleri yar bolup islerinde Allah Teala'nın özü medetkar bolsun. Özlerinden önüp össün, eki jakka da tengdey hizmetleri buyursun. Kurup atkan şаңырағы belent bolsun, bosagası berk bolsun. Sağlık salamatlıkları menen elimizin ulkön bir şаңырағы bolsun. Sugan tileklesipsiz. Assalamu alaikum, aziz konaklar. Bugün Niyazımбетовлер, үлкен Niyazımбетов семьясында Timur менен Gülşat қожалығында үлкен бір қуаныш. Қызын ұзатып, міне ағайын туысқаларды жинап, қуанышыммен бөлісіп жатыр. Яғни сол қуанышы ұзағына болсын. Жаслар бақытты болсын. Өмірлері ұзақ, рызық несібесі зияда болсын. Ата-анасының алдында аман жүріп, үбірлі шүбірлі болып, сол ата-анасын қуандырып жүретұғын бақытлы айла болсын. Assalamu alaikum, hürmetli қалайық. Mine bugün Sevara kızımızды uzatу toyuna hemmemiz kelip oturmuz. Juda quvonchliman kelgenleriniz üçün. So bargan жерінде kızımız baqtlı bolsun, taqtlı bolsun. Juda bir sүйкімлі келin bolsun. Өзерінен өніп өссін. Дорогая Севарочка, я поздравляю тебя с днем провода невесток. Будь счастлива с Ильей. Живите долго, красиво, счастливо.
Желаю крепкого здоровья, огромного счастья, больших успехов везде и во всем. Уважайте друг друга, будьте любимы до конца года. Ақлық деген мазалы болады ау, я? Внуки всегда бывают слаще, чем родные дети. Кеуліңізге берсін, қызымыз бақытлы болсын. Дай Бог, чтобы вы были счастливы. Это огромное счастье для наших родителей. Тойлар құтлы болсын. Ассаламу алейкум дейміз, мархамат әже. Timur'un xanadanda Ürşat bilen en baxtlı gün eken. Severaxan kızımız baxtlı oğuy. Devlet ayakına çolaşıp barğan boyu Xudayım mənlə. Uşaq qarığıyla, uzaq yaşağıyla, oğlu kızları köp boyu Xudayım. İndi şu illerden bunu Xudayım. Xudayım, oğul da kız da ferzent bergi. 5 toyladan şimdi oturağıyımız Xudayım. Yeter yeşi gülləri. Рахмет. Айтылған тілек, дуа патияларымыздың баршасы алда дарғайында қабыл болғай. Қызымыз бақытлы болсын. Спасибо огромное. Ну а теперь давайте подойдем. Қызымыздың алдыларына барып, жүздерінен сүйіп, маңлайларынан сүйіп, естелік үшін бір суретке түсіп алайық жасыл күндеріміз менен біргелікте. Мы любим, чтим и уважаем наши традиции. Особенно мы почитаем больше всех наших старших. И вот сейчас наши старшие, дедушки и бабушки, выразили свои пожелания, дали родительское напутствие и фотография на память обязательно сегодня на этом празднике. Күйеу баламыз қазір кіруге таярлық көріп адырды, ал біз болсақ, нәубетті милли ойынларымызға беріп, шырайлы хореографиялық сауғамызы анам етіп, музыкалы бағдарламамызға бір назеріміз тасылайық. Мархамат, Элтон Шоу коллективіміз Қарақалпақшы ойынларымыздың бірін назерлеріңізге ұсынып, бүгінгі тойымызды басландырады. Красивый каракалпакский танец открывают наши артисты ансамбля народных танцев Элтон Шоу. Наши джигиты и красавицы девушки преподнесут вам этот подарок. Мархамат, Элтон Шоу коллективіміз.
kuyov bolamizda o'yinchi yigit qizlarimiz bilan o'rtaga mirat etib, qizimizni yaxshi ko'rib qolgan Iliya bolamizni zalimizning to'rni mirat etamiz. Qutlu bo'lsin to'ylaring. Iliya salomat bo'lasizlar. Bitta guldiroz qarsak chalib qo'yamiz azizlar. Илья заметил, да, как мы сегодня тебя встретили? Посмотрите, сколько народу сразу стали. Bir kuyov bola ko'rmagandek bo'lib telefonni olib hamma suratga tushirib o'tirib. Bir shapaloq qo'yib qo'yamiz. Давайте похлопаем. Rahmat. Elton Show коллективimiz, yigitlarimiz, rahmat sizga. Илья, я вас поздравляю. Сегодня вы вместе с семьей на этом празднике просите руку и сердце вашей любимой Севарочки. И от своего имени, от имени дружного творческого коллектива хочу пожелать вам всего самого наилучшего. Дай Бог, как говорят у нас в народе, чтобы вы состарились на одной подушке. Добро пожаловать в Каракалпакстан, добро пожаловать на этот праздник. Ну а теперь мы специально сейчас Севару не вывели, чтобы вам не было неудобно. Севарочка будет там, вы подойдете к ней и вручите свой подарок. Мы вас поздравляем, проходите, пожалуйста. Кол шабалақлар менен күйеу баламызды отырғызып shayqastiramiz. Biz yana bir bor yoshlarimizga baxt tilaymiz. O'zlari orzu niyat qilgandek chiroyli bir baxtga erishsin deymiz. Albatta, kelasi yil solihi farzandlardan ato etsin deymiz. Beshik aqiqa to'ylarga hammamizni ham bag'ri butunlikda yetkazsin deya niyat qilamiz. Mana shunday niyatlar ostida, tilaklar ostida bugungi shodiyonamizni tantanali ravishda ochiq deya e'lon qilamiz. Bugungi oqshom davomida har bir aziz mehmonlarimizga xush kayfiyat hamroh bo'lsin deymiz. Dasturxonimizga qo'yilgan barcha taomlar faqatgina sizlar uchun. Azizlar, eslatib o'taman, bugungi chiroyli shodiyonani olib borishlik vazifasi bizga topshirilgan ekan. O'z kasbining professional ustozi, albatta ustozi. Meni shaxsan o'zimni mana shu sohaga kirib kelishimda sababchi bo'lgan inson. Mana yillar davomida menga o'zlarini chiroyli nasihatlarini ayamay yo'l ko'rsatayotgan meni aziz ustozim Timofey Andreyevich bilan birgalikda bugungi shodiyonani so'zlar orqali sizga ta'riflab yetkazishga harakat qilaman. Azizlar, biz uchun ham qarsi chalib qo'ysanglar bo'ladi. Har holda qarsak bepul. Siz qarsi chalib o'tirsanglar, biz ham ilhomlanib xizmat qilamiz. Tashakkur. Endi durust aytdingiz. Bugun mehmonlarimizga da bir sehrli so'zdan foydalanib, kuchliroq shapaloqni eshitsak bo'ladi. Shapaloq urgan qonog'imiz uylaringizda usunday gumbirlagan to'y bo'lsin. O, barakalla. Bular to'y bo'lishini xohlamaydi shekilli. Qarsi chalishmayapti. Onda bo'lay qilamiz. Shapaloq urgan qonog'imiz to'ydan qaytarsin, $100,000 tavib olsin. Barakalla. Barakam ақша hammaga kerak. Shapaloqni urmay o'tirgan qo'noqlarimiz, ilayim ballarınız kontraktda o'qisin deb qo'yamiz. Rahmat, kuyovlaringizga bersin. Bugungi to'yda boshlovchilik vazifani bizlar atqarib o'tirmiz. Rahmat Gulnigar. Bugun mening bilan birgalikda o'sha to'yda o'zbek tilida olib boruvchi shagirdim, Qoraqalpog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artistka, ajoyib qo'shqovoz egasi Gulnigar Safayeva bo'ladi. Rahmat. Rahmat, salomat bo'lasiz. Eslatib o'tamiz azizlar, bugun qizimiz Sevaraxon albatta mana shu davradan yor sadolari ostida baxt manziliga uzatiladi. Shunday ekan, bugungi shodiyonamiz yakuniga qadar aziz mehmonimiz bo'lib, mana shunday quvonchli onlarga
baxtli daqiqalarga guvoh bo'lishga sizni taklif etamiz va oqshomning badiiy qismini yanada davom ettirsak. Конечно, сегодня у нас в музыкальной программе подготовлено очень много хореографических, музыкальных подарков, и мы желаем нашим гостям, чтобы каждый пришедший гость провел этот праздник вместе с нами на самом высшем уровне. Бүгінгі тойымызды кеуілі һәм мазмұнлы өткеруіне баршаңызге тілектеспіз. Астияқырлықпенен музыкалы сауғаларымызға нәубетті беріп, диққатымызды Гүлнигар Сапаеваға бөлеміз. Ажайып қосқыларымыз мейманларымыз үшін болады. Тойлар құтлы мүбәрек болсын. Гүлнигар Сапаева, мархабат. Asal sensiz menga o'lim afzal qoshlaring kamon baxtimga bo'laman bilsang hijron o'limdan yomon ey go'zal so'zlari asal sensiz menga o'lim afzal qoshlaring kamon baxtimga bo'laman bilsang hijron o'limdan yomon sochlaring o'ynaydi shamolda o'xshashing topmadim jamolda sochlaring o'ynaydi shamolda o'xshashing topmadim jamolda bo'laman bilsang hijron o'limdan yomon uzatsam qo'lingga qo'limni nechun kechding ahdingdan yolg'iz sevsam o'zingni judo qilding baxtimdan tanho sevsam o'zingni judo qilding baxtimdan ey go'zal so'zlari asal sensiz menga o'lim afzal qoshlaring kamon baxtimga bo'laman bilsang hijron o'limdan yomon ey go'zal so'zlari asal sensiz menga o'lim afzal qoshlaring kamon baxtimga bo'laman bilsang hijron o'limdan yomon Qadrini bil
sınavını bilsin. Ha. Yürü giderlik bağlarga, yem bo'lmagan zog'larga, soyalari bormish, bir g'aribga zormish. Yürü giderlik dog'larga, qalbi butun sog'larga, sanglari bormish, bir farhodga zormish. Mehr berib odamga, sig'madiga olamga, kimda ko'ngil bormish, o'zi diliga zormish. Mehr berib odamga, sig'madiga olamga, kimda ko'ngil bormish, o'zi diliga zormish. Yur, ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Hey, yur, ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Yur, ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Hey, yur, ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Yürü gidaylik daryoga, qo'lni siltab dunyoga, baliqlari bormish, bir tohirga zormish. Yürü gidaylik sahroga, joy topilar tanhoga, ohulari bormish, bir majnunga zormish. Mehr berib odamga, sig'madiga olamga, kimda ko'ngil bormish, o'zi diliga zormish. Mehr berib odamga, sig'madiga olamga, kimda ko'ngil bormish, o'zi diliga zormish. Yur, ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Hey, yur, ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Yur, ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Hey, yur, ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Yur, ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Hey, yur, ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Yur, ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Hey, yur, ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Заслуженная артистка Республики Каракалпакстан Гульнигар Сафаева. Keul keyfiyatlar qalay bo'lib atiribdi? Mına bizning Timur ağamızның dostlarına rahmet. Mına жерде bizning annalar, ağayinlar o'tirdi. Bizning kempirim Anna ғой негізі. Al енді құрметлі қонақлар, еліде keul keyfiyatlarımızды жоғары дәрежеге көтеру үшін настроение көтеретұғын хореографиялық сауғамыз дайын. Как вы думаете, какой танец поднимает настроение? Никто не знает, да? Никто не догадывается. Самый зажигательный танец... Ау! Кавказский. Мына ажыпам маған былғап атырды, мен түсінбей қалдым, такси шақырғандай қылып шақырып атыр. Ау, мен мына жердемін ғой. Рахмет. Әлбетте, біз хорезмшені естік, өздерін шыдамай ойынға шығып кетеміз, солай емес пе? Итак, красивый танец, хорезмше ләзгі ойынымыз. Güzel kızlarımızın atkarığında болады, marhamat күтіп аламыз. Қол шапалақлар менен Хоразм ләзгісі.
Lezgiga bir o'ynalı canım şuna ahayda Şamı qayrağa o'xshab al canımni ahayda Lezgiga bir o'ynalı canım şuna ahayda Şamı qayrağa o'xshab al canımni ahayda oynalı canım şuna ahayda Şamı qayrağa o'xshab al canımni ahayda Şamma durib bizlere mast bo'psun neysasından avjini cho'zib turgan ilahiy nafasindən Şamma durib bizlere mast bo'psun neysasından avjini cho'zib turgan ilahiy nafasindən avjini cho'zib turgan ilahiy nafasindən Lezgiga bir o'ynalı canım şuna ahayda Şamı qayrağa o'xshab al canımni ahayda Lezgiga bir o'ynalı canım şuna ahayda Şamı qayrağa o'xshab al canımni ahayda Ay qara göz ahayda ay ala göz ahayda Ay qara göz ala göz qara göz ahayda Elton Show balet qizlariga mana shunday ajoyib raqslar uchun o'z tashakkurlarimizni izhor etamiz. Albatta mana shunday raqslardan so'ng mehmonlarimizni ham kayfiyati ko'tarildi nazarimda, shunday emasmi? Albatta. Endi bu yerda yana bir eksklyuziv sovg'amiz bor. Ata-onang bo'lsam o'rnakli, ul mening qiz o'sir ko'rnakli deydi xalqimiz. Hozir qizimizning akasi, anasi bizning Timur ağamız bilen Gülşat apamız var mı o yerda? Timur ağa, Gülşat apa. Papa, mama, где вы? O yerga kelib olыңыз, mana yerga. Севарочка, далеко не уходите, потому что мама с папой сейчас волнуются. Они не понимают, что же у нас будет здесь происходить. Timur ağa, Gülşat apa. Bugün siz toy berib atırsınız. Bugün siz kızınızda senimli kollarga tafsırıp, mineki birazdan soň yar-yarlarda körüp, havjarlarda körüp, sonday bir şiraylı tamaşamızdan, sonday şiraylı toyumuzdan guvası bolup atırmız. Знаете, у нас сегодня и для вас есть подарок. Если позволите, залымыздан тынычлыгын соранамыз, диккат итибарымызды мониторымызга каратып, сіздің де назеріңізді осы мониторға бөліп, таярлап қойған ролигімізге бір назеріміз салайық. Давайте мы сейчас в первую очередь обратим внимание на наш монитор и покажем папе с мамой, нашим гостям, этот подготовленный репортаж. Мархамат, тамаша это. Дорогие мои онаджоным, ваадададжоным, если вы смотрите это видео, значит, настал тот самый день, о котором мы все мечтали. Сегодня для меня особенный день. День, когда я стою на пороге новой жизни. Но в душе я все та же маленькая девочка, которую вы держали за руку и учили делать первые шаги. Дада Джон, вы всегда были для меня примером силы, ответственности и настоящей заботы. Я помню те годы, когда я болела. Это было тяжелое время. И я никогда не забуду тот момент, когда мама с тревогой спрашивала, когда же это закончится. А папа сказал,
Поверь, скоро все пройдет. У нее все будет хорошо. И, наверное, именно эта та вера помогла мне справиться. Мама, вы самая сильная и самая добрая женщина, которую я знаю. Спасибо вам за любовь, за тепло и за все, что вы вложили в меня. Все лучшее, что есть во мне, это вы. Сегодня вы отпускаете меня. Но я хочу, чтобы вы знали, я счастлива, потому что рядом со мной человек, с которым мне так же спокойно, как рядом с вами. И рядом со мной теперь есть еще одна семья, и его прекрасные родители, которые приняли меня с теплом и добротой. И это ваша заслуга. Спасибо вам за жизнь, за любовь и за веру. Я вас очень сильно люблю. Хаяжанда болып толқынланып, ата-анасына осындай бір мінеттар сөздерін, тілегін жаздырып, видео ретінде әммеңіздің назерлеріңізге ұсындық. Тимур аға, Гүлшат апа, сіз бақытлы инсанларсыз. Сондай шырайлы перзентлеріңіз бар. Бүгін қызымыз сізге бұл мінеттар сөздерді құтлықлау ретінде жіберіп, және де тайлап қойған сауғасы бар. Севарочка, я знаю, ты больше ближе к папе. Но не забывай, вы счастливые, теперь у вас 2 папы и 2 мамы. Мама — это слово дорогое, ею надо дорожить. Ее лаской и заботой легче нам на свете жить. Если за полвека всю планету обойти, нам дороже человека, лучше мамы не найти. Люди, берегите матерей, ведь они всегда живут ради своих детей. Бүгін біздің Тимур ағамызға, Гүлшат апамызға, қызларының атларынан сауға әмде рахмет сөзіміз сіздер үшін. Қол шапаттаулар болсын. Мархамат, Gulnigar Safayeva. Chiroyli kuy qo'shiqlar sadosi ostida qizimiz ota-onalariga albatta mehr-u muhabbatga to'la guldastalarni, ajoyib sovg'a salomini taqdim etadilar. Qarshi oling. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz, oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz, oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Baxtim tilab tunlarni beorom o'tkazdingiz. Yar aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yar aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo, o'zga o'yning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo, o'zga o'yning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Hali uzoq ketmayin, sog'inarman men go'yo. Bugun yar aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yar aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Rahmat, ko'z tegmasin deymiz. Hamisha biz farzandlar baxtiga ota-onalarimiz doim sog' salomat bo'lsin deymiz. Көріп тұрман, көздеріңізде қуаныш, көз жаслары болсын. Тек қана көз жас көрінсе, қуаныш деп көрінгей. Дай Бог, чтобы это были только слезы радости. Ты так разволновала своих родителей и всех гостей, Севара. Но тем не менее, сегодня ваш праздник. Еще раз поздравляем вас.
Тимур аға, Гүлшат апа, қызымыз бақытлы болсын, көз тимесін. Енді настроениені көтеру үшін сіздің рұқсатыңызбенен біздің коллективіміздің бір шырайлы кавказская лезгинка ойынымыз бар. Осыларға қарап біз үйренеміз, һәм өздеріміз кенен ортаға шығып біргелікте ойнаймыз. Тойларыңыз құтты болсын. Спасибо огромное. Севара, ты молодец. И папе, и маме какой подарок сделала. Вы большая умница. Спасибо огромное. Рахмет сізге. Элтон Шоу. Кавказская лезгинка продолжает нашу музыкальную программу. Оннан соң меймандарымыздың баршасын ортаға шақырып біргелікте ойнаймыз. Элтон Шоу. Творение великого Творца. Салам алейкум, счастьем окрыленные, людские благородные сердца. Салам алейкум, братьям, сын Бушети. Салам тебе, Талу и Карачай. Салам тебе, дружная Осетия. Салам алейкум, весь Адыгский край. Краю родном, любимом, воздух чистый. Орлы летают тихо в небеса. Мой гордый край, родину родную. Ты сбереги огонь, мой Аллах. Салам алейкум, братьям с Дагестана. Салам алейкум, гордая Чечня. Большой салам наследникам Аллаха. Салам тебе, Абхазия моя. Салам алейкум всем родным и близким. Салам тебе, родная Кабарда. О нашей дружбе мы еще услышим. Салам тебе, Ногайская Орда. Краю родном, любимом, воздух чистый. Орлы летают тихо в небеса. Мой родной край, родину родную. Ты сбереги огонь, мой Аллах. Ты сбереги огонь, мой Аллах. Отырсаң, отыра бересің деген гәп бар. Отырып қаласаң деген гәп бар. Соның үшін ортаға сіздерді ойын зауқларға мәрәт етеміз. Шақырған жерге бар, шақырмаған жерде не бар дейді халқымыз. Хамма рақсқа түссін. Танцуют все. Приглашаем наших гостей на танцпол. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артистка Гүлнигар Сабаева ешлі қосықларымыз сіздер үшін. Мархамат. Kanımca didarınız düşünde gördüm. Hoş gelipsiz elim göksümde kaldı. İnce didarınız düşünde gördüm. Boncuk gözleriniz canımı aldı. Kumar çırayınız düşünde gördüm. Boncuk gözleriniz canımı aldı ya. Kumar çırayınız düşünde gördüm. İnce didarınız düşünde gördüm. Oylağanın seni hileyin eyrən. Əsərlərin canım alar qırpərən. Oylağanın seni hileyin eyrən. Əsərlərin canım alar qırpərən. Dərd istəmlərdən başlarım gerək. Nazı fırat
рахмет. Davam ettiremiz azizler. Және де шоқ қосқыларымыз. Қарақалпақ эстрадамыздың қошқауаз уәкілі көпшілік ықыласпенділеріміздің жүрек төрінде орын алған қосықшымыз бүгінгі кешемізде мейманда. Бір жігіт сальто атады деген қосық кім айтады? Ау, конечно, Аружан қарындасымыз бүгінгі кешемізде өз сауғаларымен. Аружан! Молодец, кәттік. Рахмет, алдымен ассалаумағалейкум баршаңызге. Тойларыңыз оң болсын, тойларыңыз тойларға аласын. Сондай жақсы күндеріңіз көп болуына тілектеспіз. Мархамат, ортам сілердікі шоқ-шоқ қосқыларын сілер үшін бәрше-бәршені ортаға ойынызға қонамырат етеміз. Мархамат.
шатақ сорайды ұрымтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатар пай шатақ сорайды ұрымтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатар Şaşımdı tarayımın aynaға қарап келеді жігіт алған гүллерін санап әр күні бір айланшылар көшемде үйінен қашан шығады бұл деп қарап пай шатақ сорайды ұрымтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатар пай шатақ сорайды ұрымтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатар Ғариптен өтте ғой, өтті алмасаң қоя ғой. Жігіт болсаң маған жетте ғой, жетті алмасаң қоя ғой. Ашықлықта ғариптен өтте ғой, өтті алмасаң қоя ғой. Жігіт болсаң маған жетте ғой, жетті алмасаң қоя ғой. Жете алмасаң қоя ғой. Пай шатақ сорайды ұрымтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатар пай шатақ сорайды ұрымтақ қылықлары бір түрлі пай шатақ сорайды ұрымтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатар пай шатақ сорайды ұрымтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатар Ай жаным сау болсын ажал-ажаларымыздың құрметі мархабат Өсексізлерден қашаман сырларымды саған ашаман бір жігітті ұнатып қалдым көріп қалсам тас боп қатаман өсексізлерден қашаман сырларымды саған ашаман бір жігітті ұнатып қалдым көріп қалсам тас боп қатаман сәлем әлем қара пәрең сен жігіттің бар екен ау бәлең жібер екен нәзер салды терең жаныма жапау сәлем әлем қара пәрең сен жігіттің бар екен ау бәлең жібер екен нәзер салды терең жаныма жапау діңімді таңыма қосаман жетінші аспанға ұшаман алдың ешбір сезім білмеппін бұндай мұхаббатқа ыстаған діңімді таңыма қосаман жетінші аспанға ұшаман бұрын ешбір сезім білмеппін мұхаббатқа ыстаған сәлем әлем қара пәрең сен жігіттің бар екен ау бәлең жібер екен нәзер салды терең жаныма жапау сәлем әлем қара пәрең сен жігіттің бар екен ау бәлең жібер екен нәзер салды терең жаныма жапау тойлар оң болсын қарасам қырықтай жігіт сәл туатады көзіме көзі түскенде мазасы қашады қарасам қырықтай жігіт сәл туатады көзіме көзі түскенде мазасы қашады басқан ізіме түр түрлі гүлдер шашады дайректіме асаулы кеш мұхаббат ашады дайректіме асаулы кеш
Lab kesadan başqa yerge tiymegen Taza qizman muhabbat ne ekenin bilmegen Bulay öter şoşan bulay öter şoşan Toz kallesin aytıp tasla iyilenmesem qaşan Bulay öter şoşan bulay öter şoşan Toz kallesin aytıp tasla iyilenmesem qaşan Qaşan bolsa şoşan Lab kesadan başqa yerge tiymegen Taza qizdan muhabbat ne ekenin bilmegen Lab kesadan başqa yerge tiymegen Taza qizdan muhabbat ne ekenin bilmegen Ay, rahmet, canınız sağ olsun. Және bir mərtəbə toylarınız qutlu olsun əzizlər. Rahmet. Çaman anbari Kaysı mekan serveri Firuze yakıp mı sanay Kaysı kamı gevheri Sana bende buluttur Hüsnü alamında beri Özün saldın kalbıma Gitme gözümden neri Kimni sever yarsan Söyle bana ey peri Bana bir bak Mana bir bak Mana bir bak Mana bir bak Könlüm buldu bir karar Seni görüp ey melek Aslını beyan eyle Etme yolunda helek Kaydın geldin yanıma Bir gün özünden derek Ben deyledin nazına Kıynımdan çıktı yürek Kimni sever yarsan Söyle bana ey peri Bana bir bak Bana bir bak Bana bir bak Bana bir bak Ne kılıp kanıma Ya istem körgüzü bey azap verip canıma Yağmur verdik saniyet Remeyle ahvalıma Raftarı tavusmaydı Kadam basıp yanıma Kimni sever yarısam Söyle bana ey peri Bana bir bak Bana bir bak Bana bir bak Bana bir bak Belentanlar başında Afpak kar eken Yüzündeki kıpkızılay alma kebin areken İki kayaba heybet Kakillerin mareken Köksündeki düğmeli Cüft koşa enareken Kimni sever yarsan Söyle bana ey peri Bana bir bak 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 Bana bir bak
tashakkurlar izhor etamiz. Raqsga tushgan barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz azizlar. Qiz uzatuvimizni boshlab o'tirib, yana de saltanatli turda men diqqat e'tiborimda navbatimda Qoraqalpog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artistka Gulnigar Sapayevaga beraman. Sevara qizimizni o'rtaga olib kelib, ota-onalarining patiyalarini berib, havjarimizni boshlaylik. Marhamat, Gulnigar Сапаева, заслуженная артистка Республики Каракалпакстан, в центр зала торжественно под ручку заводит нашу невесту Севару. Встречаем. Osmonda oy to'lin bo'ldi yor-yor, qiz bolamiz kelin bo'ldi yor-yor. Borgan joyi taxtli bo'lsin yor-yor, kelin kuyov baxtli bo'lsin yor-yor. Sizlar Sevaraxon qizimizni ham yor-yor sadolari ostida urf-odatlarimizga ko'ra davramizga olib chiqdik. Albatta qizimizga yana bir bor mana shu baxtli ayyom muborak bo'lsin deymiz. Чувства пылают жаром, танцы, улыбки, песни. Были влюбленная пара, стали отныне вместе. Пусть льются рекою тосты, нет здесь для грусти места. Были друзьями просто, стали жених и невеста. Өз кезегінде қадірлі меймандар, азиз достар, екі аққу сынсып көлде пәрлерін тарасар, бұл өмірде әрбір нәрсе жұбы менен жарасар дейді. Ортаға біздің Севара қызымыздың өмірлік жоласы, яғни біздің Илья күйеу баламызды осы жерге шақырайық. Я приглашу нашего Илью сюда. Toylar mübarek менен Илья күйеу баламызды келіннің қасына қосып қоямыз. Rahmat ko'z tegmasin, mashallah deymiz. Yoshlar bir-birlariga o'zikka ko'z qo'ygandek munosib ekan. Albatta, baxtingiz ham o'zingiz kabi go'zal bo'lsin deya niyat qilamiz. Azizlar, endi esa men mamnuniyat ila davra markaziga qizimiz Sevaraxonni oq yuvib, oq taragan, tunlari bedor allalar aytib, bugun ota-onalik vazifalarini el oldida juda ham chiroyli tarzda bajarayotgan Timur otajonimiz hamda Gulshod onajonimizni davraga mikrofon qarshisiga taklif etsam. Olmasam gar ko'nglim to'lmas ota-onam duosini. Olmasam gar yo'lim bo'lmas ota-onam duosini. Qayda bo'lmay yo'qlagayman, mehrin asrab saqlagayman. Axir qanday oqlagayman ota-onam duosini. Umrim bo'yi g'amin yerman. So'zin durga alishtirmam, siymun zardan ortiq derman ota-onam duosini deya. Azizlar, kechagina qo'g'irchoq o'ynab yurgan qiz bugun bo'y cho'zib, endi bir xizmatga yaraydigan bir paytda yuraklarni bir parchasini fayzli xonadonga kuyov to'ramizga ishonib topshirayotgan qizimizning padari buzrukvorlari hamda
volidai muhtaramalardan bugun farzandlar uchun qalbidagi eng yaxshi niyatlarni birgalikda eshitsak. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, og'ayin to'shqonlar. Bugun mana bizlarni hurmat etib, qizimizning umrida eng yaxshi bo'ladigan kuni shu to'y marosimiga yig'ilib o'tirganlaringizga hammangizga rahmat. Doim qo'sha qarisizlar, umrlari uzoq bo'lg'ay, serfarzand bo'lg'ay. Xizmatlari ikki yoqqa buyurg'ay, tengli buyurg'ay. Baxtli bo'l qizim. Aytacak niyatim, aqlim, hamma vaqt bir-biringizni hurmat etinglar. Bir-biringizni yaxshi ko'ringlar. Shu vaqtda hammasi yaxshi bo'ladi sizlar. Чтобы у вас была цель, чтобы быть счастливыми. Rahmat. Rahmat, tashakkurlar. Azizlar, qiz bola xonadonidan uzatilayotgan paytda osmon eshiklari ochilar ekan. Nima uchun desa, onani duo Fatihasi qabul bo'lishi uchun deyilar ekan. Onajon, shunday bir niyat qiling. Ijobatiga barchamiz birgalikda guvoh bo'laylik. Assalomu alaykum, hurmatli, qadrli qo'ng'islarim, og'ayin tug'anlarim, qurbi qurdoslarim, do'stlarim. Mene shunday vaqtlaringizni bo'lib, bizlarning quvonchli kunlarimizni bo'lishga kelganlaringiz uchun sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat kelganlaringiz uchun sizlarga de Xudoyim sizlarning da yaxshi kunlaringizga, yaxshi niyatlaringizni bizlarga bo'lishga guvohi bo'lib yuravergaymiz. Xudoyim qizim baxtli bo'lg'aysan, o'nib o'skisang, qo'sa qarg'aysan. Hech vaqtida yuzingizdan qapashlik ko'rsatmagay. Hamisha ne niyat etsangiz, niyatlaringizga yetkazgay. Xudoyim o'zi hamisha qo'llab-quvvatlag'ay, o'zi panohida asrag'ay. Allohga omonat ishonlarim. Baxtli bo'lg'aysiz. Ilohi amin. Men azizlar ota-onalarimizga bitta chiroyli savol bilan murojaat qilmoqchiman. Otajon, onajon, mana qizimizni yillar davomida o'stirdingiz. Uni hech kimdan kam qilmadingiz. Unga chiroyli tarbiya berdingiz. Bugun yorug' yuzlar ila uzatmoqdasiz. Onajon, siz esa tunlari bedor allalar aytib Allohdan hamisha farzandlar uchun duoda bo'ldingiz. Beminnat xizmat qildingiz. Qizimizga oq sut berib ulg'aytirdingiz. Savolim shundan iboratki, bugun qizimiz baxt ostonasiga qadam qo'yishlaridan oldin otajon, ularga bergan tarbiyangizga, onajon, siz esa qizimizga bergan oq sutingizga rozimisiz? Roziman. Onangni rozi etsang, zamon seniki. Na zamon zaminu osmon seniki. Agar otangni ham rozi eta olsang, 18 ming olam jahon seniki deyshadi. Mana azizlar, qizimizga ota-onalardan duo fotihalarini, roziliklarini olib berdik. Qizimizga aytarimiz, bugundan boshlab yoringiz, turmush o'rtog'ingizning roziligiga erishlik qolaversa, mana shu yerdagi barchamizga Alloh roziligiga erishlik nasib ro'z aylasin deymiz. Kuyovto'ramizga aytarimiz esa, biz qizimizni sizga ishonib topshirmoqdamiz. Bilingki, ayol erkak kishiga berilgan Allohning omonati. Bu omonat oldida siz javobgar bo'lasiz. Shunday ekan, qizimizni baxtli qilasiz degan umiddamiz. Илья, Севара, вы сейчас вместе, держась рука об руку, становитесь по тот не самый легкий путь под названием семейная жизнь. Мы от всей души, все, кто здесь находится, хотим вам пожелать всего лишь одного. Чтобы до конца своей жизни вы всегда были вместе, рядом, поддерживали друг друга. Знаете, Илья, сегодня самая сокровенная, вот эта замечательная семья, аленький цветочек большого цветущего сада передается вам в руки. Берегите ее. И мы вас, любя, поздравляем. Желаем только счастья. Ota uyining bo'ldim dema begonasi, seni kutar endi yorning ostonasi. Har insonning taqdiri bor peshonasi. Yig'lamagin ey kelinchak, baxtli bo'lgin.
borar uyda o'z uyingdek o'ynab kulgin. O'sha uying, o'sha ota onang bo'lgin, endi shirin farzandlarga ona bo'lgin, yig'lamagin. Ey kelinchak, baxtli bo'lgin. Ota onang senga qo'sha baxtlar tilar. Baxtingizdan, axtingizdan taxtlar tilar. O'z qizingga aytar sanam o'tsa yillar. Yig'lamagin, Sevaraxon. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz. Oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz. Oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Baxtim tilab tunlarni beorom o'tkazdingiz. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo. O'zga o'yning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo. O'zga o'yning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Hali uzoq ketmayin, sog'inarman men go'yo. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon avaylab voyaga yetkazdingiz. Oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz. Oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Baxtim tilab tunlarni beorom o'tkazdingiz. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo. O'zga o'yning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo. O'zga o'yning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Hali uzoq ketmayin, sog'inarman men go'yo. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz. Oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz. Oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Baxtim tilab tunlarni beorom o'tkazdingiz. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor aytilmoqda qizingizga otajon. Yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo. Toylarınız
Lezgi bu kızman Kızışman birden birden Selki lezgi şu kızman Kızışman birden birden Lezgini lezgidin oynan Lezgini hazırdı boynan Karturun herden herden Her kime birden birden Aha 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 hey Vaka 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 hey Aha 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 kiştek Vaka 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 hey Aha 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 hey Vaka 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 hey Aha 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 kiştek Vaka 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 hey Dört yolunu yollama Kolları turlama Dört yolunu yollama Kolları turlama Toyunuza bir geldik Ağa bizni horlama Öyünüze bir geldik Ağa bizni horlama Ala göz boy boy Kara göz boy boy Ala göz gel berda Kara göz gel beri Ala göz boy boy Kara göz boy boy Ala göz gel berda Kara göz gel beri Maşinanın motorunu otuba Maşinanın motorunu otuba Yola çıksan 70 türlü otuba Yola çıksan 70 Sürü kadamına Yolda tüken girmeyey Sürü kadamına Yolda tüken girmeyey Gözü kattı bendeleni sana gözü değmeyey Bana vergen verdeleni başkalara vermeyey Ala göz boy boy Kara göz boy boy Ala göz gel berda Kara göz gel beri Ala göz boy boy Kara göz boy boy Ala göz gel berda Kara göz gel beri Әлбетте бүгінгі тойымыз өз жұмағына жетіп келді. Бүгінгі той жоғары дәрежеде болып өтсін деп өздерінің үлесін қосқан, қызметлерін аямай көрсеткен бір қатара инсанларымызға монетаршымызды білдіреміз. Ең бастысы Сұлтан Сарай ресторанымыздың коллективіне бір қошамет қол шапалаққа қояйық. Бүгінгі кешемізді видео һәмде фото көрініске алған. Бүгінгі тойымызды ұмытылмас тарихи дәрежеге алып келетұғын видео фото студиямыздың қолы гүл оператор жігітлері қызметте болды. Толыбаев продакшн студиямыздың жігітлеріне рахмет дейміз. Баслаушылық вазифаны атқарған Гүлнигар Сапаева, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист, әмде Тимофей Андреевич мен боламын әзір. Тойларға ұласын, кейінгі қуанышты күндерде көріскенше сау, саламат болыңыздар.